sórí ìkànnì AIF MEDIA. Ojú tó ti rí òkun ti rí ọba omi, ojú tó ti rọ́ṣà ti rí àgbàrá odò, ojú tó rí gẹ̀lẹ̀dẹ́ ti rí òpin ìran, ojú tó rí ọmọge ó ti rí àrẹwà obìnrin. Omi ò ṣe é mu bí ọtí, Ògúlùtu ò ṣe é mì bí òkèlè ẹ̀bà, ọ̀pẹ òyìnbó ò ṣe é jẹ tèèpo-tèèpo, ẹwà rẹ kò ṣe é fojú fò dá. Níṣẹ́ nífẹ̀ẹ́ rẹ ń pa mí bí ọtí. Bí agogo bá ń dún tí ìlú náà sì ń dún, dídún agogo ló máa ń borí ìlú mọ́lẹ̀. Ìwọ nìkan ló ń borí lọ́kàn tèmi. Má jẹ́ résun dà sínú òbú. Olomoge Fẹ́mi tọkàntọkàn. AIF MEDIA.